ole chibi ve kole e application ka translate le tuna hianin bezo pick art ania hi a download dan le a feature angem kan chin don ani tuna hianin WhatsApp ai lu tanga link ai ni lu tang o ai lu tanga ka block ai lu phot don ani ka block ai lu tanga ti hen an suk thazel tala ei thuje ki ka cher lo vek mayang ka chen lo cheranga ti chonin he te lai hian download to 20.70 last version ti he ai nen lo tang anoi jo kha old version ta mo ta hianin pekat ti hi lo download tanga ti chonin download jo khanin lu tang he kan hisab ko lut me nga ta nen lu tanga zong ro tin ha ta ti chonin he te lai ka lu tanga he login thaya google mo facebook kin mo login thai ta setting ai nen lu chinanga he mi so dong in jeng bek ta he ka thre them me ka runa ti chon he te lai hianin mod pai ka mingan sek ta chonin te kin nan plus sign ai lu ka tanga plus sign ai lu no khanin edit photo in kalang o chon thlalakin du ber mo he an select ta ula ti kan ni edit tool sa kha charang ro ma hi chu ka sei to lo mai nga han in edit mai don ani he ta song song hen o ka kha ka soi thei chin ne mai ta sela kha jong kha ka soi thei ta sela tun han application pa ka translate me ka mizo version ni ka la zo lo de le ka hi karon buat sei la turun ta hai thujik ta tan hong ti chi ta hong ro ti turun ta hai po hi e download link karon ta thoi ang o khati jong khani sala kalong na tu ka tun ta chonin ka channel khala subscribe la video tha tak tak karon ta so lang o content o